Sang Asu. Nah, itu. Inggih jaka panten raris kawéntenan asuné punika, inggih punika sareng-sareng. Inggih mawastu rarisipun malaib sinanggi. Majari sang ibu, sang sarama. Rarisipun mapanjak ring bapanipune sané mawasta sang sarama. Sri Begawan Tulak. Nénten sios punika wantah rabé Ida Begawan Tulak. Manastapa sang sarama. Antumun anak nira. Nalu. Inggih dahating sungsut sayuwakti Ida sang sarama. Ritatkala nyingak putrané sané kapanten sakéwanten nénten madué. Iya tuh, matang andap. Punika sané ngawinang ngraris sang sarama ngrauhin puru kasétan. Nggih, boyaknyan Maharaja Jana. Inggih,